Buset dah, apes bener hidup gua, malam Jumat jam 1 malam, dapat orderan paket lewat depan Gedung Biru, Kalimalang, Bekasi. Kata orang-orang, nih gedung sarang jin, paling wingit. Dengkul gua udah gemeteran kayak mesin giling rusak. Loh, kok dari dalam gedung kosong itu, ada suara musik gamelan kondangan rame bener ya? Padahal lampunya mati total, kagak ada hajatannya siapa-siapa. Ealah, kok bulu kuduk gua jadi begini? Pas gua iseng nyenter ke arah atap gedungnya. Astagfirullahaladi. Ada kuntilanak putih lagi nongkrong ditemenin raja jin mata merah tong. Waduh, Mbah Jin, Empok Kunti, gua cuma numpang lewat antar paket, kagak mau diajak ikutan kondangan alam gaib. Nyak, tuluung, kabur, kagak jadi nyari ongkir. Paketan lu gua antar besok subuh bae lah. Mbah Jin, gua mau diajak prasmanan tumbal. Nyak, anak lu kapok lewat Tambun, Kalimalang absen dulu napa? Komen di bawah ya.